Eh, kamu tahu dak aku kehilangan duit tadi? Berapo nian, Cuk? Adolah 60 juta tadi kantong. Ai, banyak, Cuk, 16 juta. 60, 16 kau ngecek aku. Maaf, Bro. Ini nak tadi. Itulah. Woi, Bos. Woi, Bos. Ada, Bos. Woi. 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 Tidak, jadi kita tu bahasa yang tadi, cak mano menurut kau, aku kehilangan duit? Terkadang apa yang kita miliki akan meninggalkan kita begitu cepat. Oi, Bi, ngapo kau tu cacingan apo? Yang sudah tu sudah. Dak, kau tu tahu dak? Apo yang hilang? Terkadang tidak buta dan terkadang tidak tuli. Cuma agak bengak be dikit. Ai, ngigis kamu.